Sole con sus pelos al viento. Ahí. Sí. Mba'éichapa Ana. Qué grande que está la nena. Hola Ana, Ana y Fran. Creí que te había ido a pasear este feriado largo. Sí, hola. Ismael, vale la pena, hermano. Hola. Hola, Dani. Ismael. Ismael. Adelante. Sí. Buen día. Hola, Rafael. Hola, Dante. Rafa. Hola Rafa, las chicas, Karen. Hola, Buen buen día. día, ¿qué tal? ¿Cómo le va? Sí. Rafael, vale la pena. Tranquilo, Valle, Valle. Tranquilo, pa. Bye, bye, Rafael, Hola. buen día. Hermano Gregorio, mba'éichapa, bienvenido. Buen día, buen día, hermano Juan. Vine a saludar. Buen día, Abby, que está con Ismael. Dale. Hermosa la Abby. Mba'e congregación y hermano Gregorio. Congregación Monte Carlo Español, pero romba'apo peteĩ grupo guaraní hína. Grupo. Ah, Ah, excelente. Misiones, ve. Misiones, Misión Argentina. en Misiones, que Tierra Colorada. Tierra hermoso. Colorada. Qué lindo. Así que cuando, no sé si alguien, alguno de ustedes conocen Monte Carlo. Sí, una belleza Misiones. De paso a Sacueo, Puerto de Iguazú y para Misiones. Sí. Hermano Gregorio, ¿conoce a Cristian González? No, Cristian Ah. González no. Ah, Gregorio, bate. Buen día, che hermano-kuéra, mba'éichapa ja og̃uahẽma hína ko hora ñañepyrũ hag̃ua ñande reunión ha ñañosilencia'imi jahávo hína, así que bienvenido mante enterovéape che hermano-kuéra, haguére péicha ñañereuni ko día, como siempre ja'ehaguéicha ja'eháicha jepa ñamomba'eguasu hag̃ua Ñandejára Jehovápe oñondivepa. Ha péicha che hermano-kuéra ñañepyrũta ko día, ñañepyrũvo japurahéita peve purahéi 128. Ha una vez que japurahéi katu upéi jajedirigíta Jehovápe ñembo'e rupive. Ah, este, ahora esta canción. Somos. Roñakãity Jehová ne renondépe ko ñembo'e rupive. Roagradece hag̃ua ndéve péa ko día iporãitévare ikatu haguére péicha ore hermanokuérandi roaprende ko este día de Jehová mediante péa ko arreglo iporãitéva rejapóva semana tras semana. Ikatu hag̃uáicha péicha romombarete ore jerovia, porque roikuaa que kóa ko mba'e ouha hína ko tiempo, en el debido tiempo, upe ore roikotevẽhaitépe hína upe haguére ojerure nde ikatu hag̃uáicha roime bien concentrado, bien preparado rohendu hag̃uáicha ko kóa ko reunión, ha especialmente péa ko avei péa ko conferencia jajapótava hína ko este día Jehová. Rovasákena hermano Gregorio-pe ikatu hag̃uáicha upe iñe'ẽ rupi opoko ore korasõre ha péicha ikatu hag̃uáicha Jehová opyta oréve ore akãme ha romoĩ hag̃uáicha en práctica Jehová umi mba'e umi momento roikotevẽhápe Jehová. Ehovasákena avei enterove ore hermanokuérape orekótava parte ko este día ha umi ojekonektátava hína ndaikatúivape hína ikatu hag̃uáicha ojekonekta porãite hikuái avei Jehová ha péicha rodisfruta porãite hag̃ua Jehová ko'ã mba'e. Peteĩ perdón rojerure ndéve umi mba'e vai rojapóvare, siempre rojeekivoka, rojavy ha péro roikuaa avei ke nde oreperdonaha Jehová. Upévare rojerure ndéve ehasa hag̃ua por alto umi mba'e vai rojapóva Jehová. Ha ore Rey, Jesucristo rérape, romog̃uahẽ ndéve ko ñembo'e, roagradesévo nde opa mba'e reme'ẽva oreréve, ha héra rupive ro'e ndéve taupéicha Jehová. Bueno, péicha ñañepyrũ hína ko este día, che hermanokuéra péa ko reunión, ha ñañepyrũta péicha. Ñande hermano Gregorio Amarilla ñande visita hína grupo Guaraní Monte Carlo Misiones-gui, ha ha'e o okompartíta ñanendive péa ko discurso ojetituláva Ani ñamaña umi mba'e ndovaléivare mba'everã. Así que reguerekóma ore atención, che hermano. Aguyjévante. Ikatu ñapensa, hermano-kuéra, ko este día ñapu'ã guive, ojapa guive, heta mba'éma jahecha. Ajépa, iporãva, ivaíva, ha ikatu voi avei ñanemandu'a kuehe guarére. Heta mba'e jahecha ha upéicha rupi, jahecha rupi heta mba'e ikatu opyta ñane akãme, ha upe rire ñapensa hese. Ha durante todo el día jahecháva ikatu iporã ha ikatu ivai avei. Umi mba'e jahecháva rupive ñañandu ha jajapo heta mba'e, péva ha'e iporãva térã ivaíva. Péro ñamañaitereíramo peteĩ mba'ére, a vése katuete voi jasegiséta jahupyty upéva. Iporãramo iporãitereíta. Ajépa. Péro iporã ñande resa rupive jahecha heta Ñandejára rembiapokue. Ñama'ẽramo pe creación rehe, ko este día ára ko kuarahy omimbi hína, ha'e peteĩ Ñandejára creación. Ko'ã iporãva, porque primero ko'ã kuarahy ome'ẽ umi plántape, por ejemplo, pe energía. Ha ñandéve avei ikatu ñanembo ojapo porã ñande rehe. Upéicha avei ñama'ẽramo heta mba'e ivaívare, katuete avei ojapo vaíta ñande rehe. Ikatu ñanemandu'a mbykymi oiko va'ekue Eva rehe. Por ejemplo, pe jardín iporãite ojapo va'ekue Jehová ichupekuéra g̃uarã, tanto Eva ha este, Adánpe, péro peteĩ ánhel ko'ág̃a iñañáva oñe'ẽ pe Évandi ha ombotavy pe kuñápe. He'i chupe, según jaleéramo Génesispe, 3, 6 en adelante-pe, bueno, he'i chupe, no, pe yvágui iporãiterei, he'u katu nahániri. Eva ko'ág̃a omaña, omañaiterei pe yváre, ha upéicha rupi ha'etévaicha ku oñenfokavéva pe hesa pe yváre, ha ko'ág̃a ohecha iporãvéma chupe g̃uarã. Oikuaa rupi jepe pe yva ho'úramo térã ojagarráramo jepe omanótaha hína. Péicha Eva ohechauka peteĩ ejemplo ivaíva, ani hag̃ua ñande jajapo péicha. Umi mba'e jahecháva ningo ñande resatiraiterei voi. Ja'éma haguéicha, a lo mejor kuehe, hetave tiempo jaikóramo, jaha pe centro comercial rupi, térã umi ñama'ẽ umi vidriera-re. A veces oĩ peteĩ cosa ha'etévaicha ku ohóva pe ñande resa hese, o ñande vista, ha jaipotáma voi. Bueno, péicha a veces ñande resatiraiterei jahecháramo heta mba'e. Por ejemplo, ikatu ñande ayuda ñama'ẽramo umi creación rehe, ja'éma haguéicha ko este día ko kuarahy omimbi hína. Ha ikatu ñañe'ẽ umíare ikatu hag̃uáicha péicha pe ñande resa térã ñane akã okambia. Jaleemína ñandive ikatúramo he'íva Salmos 119, verso 37. Ha pépe ohechauka David mba'éichapa ha'e iñemirĩ ha ojerure Ñandejárape, he'ívo péicha, Chepytyvõna anive hag̃ua amaña umi mba'e vaíre, ndovaléiva mba'everã. Cheguia aguata hag̃ua nde rapére ikatu hag̃uáicha aikove. Así que péicha ñande jaguerekóramo, jajeruréramo Ñandejárape ikatu hag̃uáicha ñandeguia ani hag̃ua ñama'ẽ umi ndovaléivare mba'everã, bueno, seguramente jaha porãta ñande rapére avei. Pero mba'épa ikatu ko'ág̃a ñandeayuda ikatu hag̃uáicha jasegi porã ko tapére ha nañamañái umi mba'e ndovaléivare mba'everã? Entéro cristiano-kuéra jepe sapy'ánte ojapose umi mba'e ohecháva ha hete voi oipotavéva, ajépa. Péro ñanemandu'a va'erã peteĩ konsého he'i va'ekue Jesús, según ojerregistra Juan, Primera de Juan 2:15 al 17, no? He'i, Aníkena jahayhu ko múndo, ni la oĩva ipype. Ko múndo ohasa ohóvo ha oĩva ipype avei. Péro ojapóva Ñandejára rembipota opytáta opa ára g̃uarã. Jepe iporãite ko konsého he'íva ñandéve, no? Jaikuaaháicha ko múndo día tras día, ára ha ára ohasa ohóvo la ha la oipotáva avei, ha la oikóva ipype. Así que ñande jasegíramo jajapo Ñandejára rembipota ha'e oipotahaichaite, bueno, ikatúta japyta opa ára g̃uarã ko yvy ape ári. Upévare, mba'épa ikatu ñandeayuda ja'ehague jaiporandu haguéicha? Por lo menos cuatro cosas principales. Ajépa? Primero, jaestudia meme va'erã Ñandejára Ñe'ẽ, ñañembo'e chupe ñande py'aite guive. Ha ko'ág̃a jajapoháichama voi hína, ñaime ñande aty hápe. Por ejemplo, entre semanagua ñandeprepara hína mba'éichapa ikatu ñañe'ẽ umi ótro héntendi, ikatu hag̃uáicha ko'ã jaikuaáva o ñande jerovia imbareteve hag̃ua. Ha ótra kósa el cuartoha katu ha'e pe predikasión. Ko tiémpope, a pesar de ko pandemia ivaietéva, ñandéve ndaikatúi nañandejokói péva. Igualnte jasegi japredika, por teléfono, por carta, por correo. Así que ko'ã cuatro mba'e jaguereko iporãitei ñandeayuda hag̃ua ikatu hag̃uáicha pono ñama'ẽ umi mba'e vai ndovaléiva mba'everã. Ha ejemplo bíblico avei jaguereko heta. Ikatu ñanemandu'a Job rehe. Job ha'eva'ekue peteĩ kuimba'e iñarandúva ha ohayhúva Ñandejárape. Upévare ha'e peteĩ oportunidápe ha'e he'i ojapo peteĩ pákto hesa ndive, ani hag̃ua oma'ẽ umi kuña ndaha'éivare hembirekópe, por ejemplo, no? Ikatu jalee upéva jatopa hína he'ihápe Job capítulo 31-pe. Job capítulo 31, verso 1. He'i, Che ajapo peteĩ compromiso umi che resándi. Mba'éicha piko upéicharõ aikóta amañaiterei peteĩ kuñataĩ rehe? Así que Job ohechauka ñandéve peteĩ oheja peteĩ ejemplo porã avei mba'éichapa ha'e ojapo va'ekue peteĩ pacto hesándi voi, o compromiso he'iháicha, ani hag̃ua omaña umi kuñataĩ rehe. Por ejemplo, umi omendáva, ani hag̃ua omaña ótro kuñáre ndaha'éivape hembireko. Térã mitãrusukuéra avei, ani omañaiterei umi kuñataĩ, sobre todo ndoadoráiva Ñandejárape, a menos que ojapo peteĩ compromiso para omendávo hese. Péicha ojapóramo, bueno, osegíta avei oguata porã ko tapére ha noma'ẽi umi mba'eve ndovaléivare. Ótro avei umi ehémplo vai ojapo va'ekue, ohechauka va'ekue ha'e umi ánhel aña oguejy va'ekue yvágagui ha oñekonverti kómo persóna ajépa. Umi apytépe ha'e umi néfilim. Ha'ekuéra oñekonverti hénteramo, ojagarra umi kuñáre ha ojapo sarambi ko yvy ape ári. Peichagua ko múndo, ko múndo Satanás poguýpe oĩva hína, péa ha'e la opromocionáva. La gentekuéra noimportái la, por ejemplo, umi kuimba'épe noimportái la kuñápe. Ojagarra ha heta mba'e vai ojapo hesekuéra. Upévare ikatu avei ñanemandu'a ótro ehémplo ha'e ojapo va'ekue Acán. Acán ohecha ojapo va'ekue peteĩ mba'e ivaietereíva. He'i pe mandáto divíno ome'ẽ va'ekue chupe Jehová he'i ohundipaite va'erãha ani hag̃ua umi iñenemigokuéra oikove. Ha upéicha avei este, Jehová ovendesíta hína kuri chupekuéra. Péro Acán ndojapói upéicha. Ha upéicha rupi avei osẽ vaieterei chupe. Péicha ñande, ñande ñaneñe'ẽrendúramo Ñandejára Jehovápe, ha'e oipotaháicha jaikóramo, katuete Jehová avei ñanevendesíta. Entonces jahechaháicha ko'ã mbohapy ejemplo, por ejemplo, jahecha Eva oma'ẽterei rupi peteĩ mba'e Jehová he'iva'ekue chupe ani hag̃ua omañaiterei, opeka, ho'a pe aña poguýpe. Péicha avei umi ánhel aña ojapova'ekue, nohendúi Ñandejárape. Ha Acán avei odesobedese Ñandejárape peteĩ mandáto dirékto. Péro ikatu ijapo Job ehémplo ojapohaguéicha. Job ojapohaguéicha. Ojejapo peteĩ kompromíso ñande resáicha, ñande resándi, perdón, ikatu hag̃uáicha ani ñamaña umi mba'e ndovaléivare mba'evéna. Péro Jesús avei oikóma ko yvy ape ári ome'ẽ ñandéve ehémplo porã o konsého iporãva. Ikatu hag̃uáicha jajapo peteĩ kompromíso ñande resándi. Ikatu ñanemandu'a mba'éichapa Jesúspe otentárõ guare Satanás, ohechauka chupe pe ipopytépe heta umi rréino oĩva Satanás poguýpe oofrese chupe. Ha Jesús he'i chupe, No, sólamente Ñandejárape ñoite jaadora va'erã. Upéicha rupi, Jesús ohechauka ñandéve peteĩ ehémplo porã. Ikatu jalee oñondive he'íva ñandéve Mateo, capítulo 5, versículo 28. He'i péicha, Che katu ha'e peẽme, enterove osegi osegíva omaña peteĩ kuñáre ha iñakãraku hese, upéva oporomoakãratĩma hína ipy'apýpe. Así que ñapensamína ko versículo ha he'iva'ekue Jesús, no? He'i osegíva omaña peteĩ kuñáre ha iñakãraku hese, oporomoakãratĩva ipy'apýpe. Así que iñimportanteterei péva porque ani hag̃ua ñapensa peteĩ kuña ndaha'éiva, por ejemplo, umi omendáva ndaha'éiva hembirekóre, opekáma hína ipy'apýpe. Ha péicha ojapóramo, bueno, Jehová avei oipe'áta chugui pe iprotección ha ibendición avei. Upévare Jesús ko consejo ome'ẽva ñandéve iporãiterei ikatu hag̃uáicha ñapensa ára ha ára. Porque todos los días, ára ha ára, oĩ pe tentación ñane renonderãme. Upéicha avei ko tiémpope hetaiterei oĩ ko mundo-pegua umi gentekuéra omañáva umi tekopy'a, tekotie'ỹre. Ha péva oñepresenta opa rupiete. Por ejemplo, revista rupi, internet-pe, programa de televisión-pe, opa rupiete oñepresenta. Ha ha'etévaicha ku oĩ porãmbaitéva chupekuéra g̃uarã. Péro ñande, cristiano teéva, ndajahechaiva'erã péicha ha'ekuéra ohechaháicha. Jahechava'erã Jehová ohechaháicha peteĩ kósa ivaíva, ndaha'éiva ilugarpegua. Upévare peteĩ konsého iporãva avei ikatu jatopa he'íva ñandéve Efesios capítulo 5, versículo 3 ha 4. He'i, Aníkena ni mba'evéicharõ peñe'ẽ teko vaíre, ni mba'eveichagua mba'e ky'áre, ni peipotaitereiha heta mba'e, pórke Ñandejára siervokuéra ndojapói va'erã ko'ã mba'e. Aníke pejapo avei mba'eve oporomotĩva, ni peñe'ẽ vyroreíre, ni pemombe'u chíste tie'ỹ. Ko'ã mba'e naiporãigui, upéva rangue peagradese va'erã Ñandejárape. Ajépa iporãite ko'ã consejo ome'ẽva ñandéve el apóstol Pablo a través de oscribió guare ko'ã Efesios. Pero ñane tiémpope g̃uarã avei iporãiterei. He'iháicha ñandéve aníkena ni ñañe'ẽ ko'ã mba'e ko tie'ỹre, no? Ni jajapo peteĩ chíste tie'ỹ, pórke Jehovápe ndogustái umíva. Ha upéicha avei pe versíkulo 12 he'i ñandéve péicha, Pórke umi mba'e ha'ekuéra ojapóva ñemiháme ningo natĩ ñatĩ noñomombe'úi hague jepe. Así que ñapensáramo, ñahendúramo peteĩ chiste tie'ỹ, por ejemplo, ñatĩ, ajépa, porque ñandéve g̃uarã ha'e peteĩ cosa ivaíva. Upévare, ñaiméramo peteĩ atyhápe ndaha'eirehápe ñane hermano-kuéra ni térã a veces ñane hermano ndi voi jahendúramo peichagua, mba'épa ikatu jajapo? Ikatu ñasẽ jaha upégui, térã ikatu ñañe'ẽ pe ñane hermano-pe o hermana-pe ha ñahechauka chupe que umíva Jehovápe ndogustái. Con amor, con tacto, pero ikatu ja'e chupe avei. Ikatu hag̃uáicha pe opensa lája okambia. Ha péicha oĩ porã jey Ñandejára renondépe avei. Así que péicha jahecha mba'éichapa ikatu heta mba'e ñandeayuda jasegíramo jasegíramo ñamoĩ en práctica ko'ã consejo iporãitereíva. Ñañeha'ã va'erã jajesareko Cristo ojapo haguéicha. Upevarã jaestudia meme va'erã Ñandejára Ñe'ẽ, ñañembo'e chupe Ñandejárape, jaju reunionhápe ha japredika. Así que ko'ápe ome'ẽ jey ñandéve ko'ã cuatro cosa jajapo va'erã Ikatu hag̃uáicha ñahecha la cosa hendapete. Otro consejo avei ome'ẽva ñandéve Jehová ha'éva umi tuakuérape g̃uarã. Ko tiémpope, la tuakuéra hetaiterei mba'e ohasa hína, sobre todo ko pandemia aja, porque hetave la presión oĩ. Oĩ seguramente pende apytépe túva oguerekóva ita'ýra michĩva, tuichamivéva térã adolescente. Ajépa. Ha la consejo ome'ẽva ñandéve Ñandejára ha'e ñañangarekókena ñande familia-kuérare. Porque ko tiempo Ñandejára, Satanás, perdón, imundo rupive hetaiterei mba'e vai ome'ẽ hína enterovépe. Upévare tuvakuéra peñangarekókena pende familia-kuérare. Por ejemplo, ñande rogapýpe mba'e programa de televisión-pa ohecha hína, orekóramo icelular, moõpa oike hína pe internet rupive, ha avei mba'eichagua amistad-pa oguereko hína. Porque ko mundo opresenta umi amistad ha'etévaicha iporãva, pero la ojapóva rupive ndaha'éi upeichaite. Upévare he'iháicha ñandéve, por ejemplo, un consejo avei he'íva Salmo 100, Salmo 11, katu jalee oñondive avei, Salmo 11, verso 5. He'i, Jehová ohecha hína umi ibuénovape ha avei umi iñañávape. Ha'e ndohechaiete voi umi hénte ohayhúvare pe violencia. Así que ohechauka ñande ko verso entonces ñande tuvakuéra ñañangareko hag̃ua ñande familia-re. Ha no solamente ñane familia-re, sino ñande voi mba'éichapa hína ñaime. Mba'eichagua programa de televisión térã alguna película jahechávare. Porque ndikatúi ja'e ani nde rejapo péva ha che ajapo hína, o ahecha hína. Entonces ñande voi como padre o cabeza de familia jahechauka va'erã de que Ñandejára umi jahecháramo umi cosa violencia o violenta, Jehovápe ndogustái. Ha Jehovápe ndogustáiramo ñande ñaime porãse hendive, ñande avei jarrechasa va'erã umichagua programa. Upévare, taha'e mitã térã kakuaa ñañatende va'erã ani hag̃ua ñama'ẽ umi videojuego violento-re, térã ohechaukáva umi oporojukáva. Ko múndope, ko'ãichagua programa opresenta ha'etévaicha kuku iporãrõguáicha, péro ñandéve g̃uarã nahániva'erã, ndaha'eiva'erã upéicha. Ñañeha'ãva'erã siempre ñamoĩ en práctica ko'ã consejo ome'ẽva ñandéve Ñandejára Ñe'ẽ. Péicha jasegíramo, bueno, ñaimesegi porãta Ñandejára renondépe ha ñama'ẽta umi mba'e si ovalévare. Por ejemplo, Satanás omoingese katuete ñane akãme umi mba'e vai. Péro ikatu ñande ñamoĩ chupe peteĩ barrera, ani hag̃ua oike ñane akãme. Satanás iletrádo rupive ombotavýkuri Évape, ha ho'u ojagarra ha ho'u peteĩ yva Jehová oproiviva'ekue chugui. Ñande, aníkena péicha ojapo ñanderehe Satanás ha ko imúndo. Jahechákena hendapete la kósa jahechávare, ani ohoiterei pe ñande resa umi kósa ndovaléivare mba'everã. Upévare, aníkena remaña umi mba'e ndovaléivare mba'everã. Péro mba'éichapa? Bueno, jahecháma haguéicha, por ejemplo, umi cuatro ayuda jaguereko. Jastudia meme Ñandejára Ñe'ẽ, ñañembo'e chupe, ñaime reunionhápe ha ñasẽ japredika avei. Ha ótra kósa ikatúva ñandeajuda avei ñama'ẽ umi Ñandejára ojapo va'ekue ko yvy ape ári, ha'éva ikreasión. Jesúsre oiko haguéicha ndajahechaséiramo jepe a veces umi mba'e ivaíva, bueno, ha'etévaicha ko oñepresentánteva ñandéve ñande resa renonderã. Upéva ha'e ikatu javiajakuévo peteĩ ñande lugar de trabajo, por ejemplo, ñande rógagui ñande lugar de trabajo-pe, ojaparece peteĩ cartel pe este, ruta kóstare o calle kóstare, peteĩ vide, imagen ivaíva. Mba'épa ikatu jajapo upéicharamo? Bueno, lo primero es nañamañái hese. Porque ñamañaitereíramo ikatu opyta ñane akãme ha ñasegi ñapensa hese ha upéva ñanemoñeñandu vai. Ha ndajaikoséi la péicha jajépa. Satanás oikuaave, oikuaa porãiterei ko'ã propaganda omoĩva ko múndope ojapo peteĩ éxito chupe g̃uarã. Upévare oeskrivi va'ekue peteĩ eskritór he'i péicha, karai ñe'ẽpe he'i, La vista es el más seductor de los sentidos. Ha ñapensa porãramo ha'etévaicha péicha, ajépa? Porque a veces ñañeimagina peteĩ mbarakaja resáre. A veces jajapo peteĩ jueguito imi ha mba'éichapa pe hesa ha'ete ku ojeabría pe ipupila, ajépa? Ha'ete iporãitereíva. Bueno, péicha ojerreferi ko escritor. Ha heta veces ipu'aka ñanderehe, porque heta gente ho'a ko trampa poguýpe. Ha avei ñane hermano-kuéra peichagua trampa poguýpe ho'a avei. Upévare, ñañeha'ãkena hermano-kuéra, ani ñama'ẽtei umi mba'eve mba'e vai ndovaléivare mba'everã. Ha he'iháicha Salmo 119, ko'ág̃a nainvitái ikatu hag̃uáicha jalee. Salmo 119, 101. He'i péicha, Che ajapose rupi nde léi he'íva, ni mba'evéicharõ ndaha'éi tape nda'ái tape vaíre. Si péicha jasegíramo jajapo, ani hag̃ua ja'a ko tape vaíre, bueno, jasegi va'erã ko'ã consejo iporãitereíva. Ha jasegi avei Jesús ejemplo, ojapo haguéicha Satanás oofresérõ guare chupe ko'ã múndo orekóva ha'e ipoguýpe. Upévare ikatu avei jajerure ojerure haguéicha pe salmista, ikatu hag̃uáicha ñandegia jasegi hag̃ua ko tape porãre. Ha Jesús he'i haguéicha orrespondérõ guare Satanáspe, Che aju ajapo hag̃ua Ñandejára rembipota. Porque Jesús upearã ou ko yvy ape ári, ojapo hag̃ua Ñandejára rembipota. Ñande avei jasegíramo ko Jesús ejemplo ko tiémpope, bueno, jahechauka ñande jaapojaha hína Ñandejára Rréino ko yvy ape ári. Ha he'iháicha ñandéve Mateo capítulo 6 versículo 22, he'i, ha'etéva okompara ko ñande resa peteĩ lintérnare, peteĩ lámpara ohesapéva ñane renonderã. Ha jajeresareko porãramo peteĩ mba'ére, seguramente avei peteĩ mba'e iporãvare, seguramente ñande rete completoite avei omimbipaitéta, o jahesape porãta ñande rekove rupive. Así que hermano-kuéra, jahechahaguéicha ko'ã consejo oĩva Ñandejára ñe'ẽpe, umi ejemplo ivaíva oiko haguéicha, ojapo haguéicha Eva, Acán térã umi ángel aña, aníkena péicha jajapo. Más bien jajapova'erã he'i haguéicha Job ojapo haguéicha pe compromiso hesándi, péicha ñande avei jajapo va'erã. Ha Jesús ejemplo avei jasegíramo, bueno, seguramente Jehová osegíta ñandeayuda ko tiémpope, ñanevendesíta ha jahasáta pe múndo ha'e oprometéva ñandéve omimbipávape, pe paraíso ko yvy ape ári. Gracias. Gracias, mante, hermano Gregorio. Ya con de discurso iporãiterei ha avei sakã hag̃ua ajépa ko'ã puntos ohechakáva mba'éichapa ajépa ñanepytyvõta hína ani hag̃uáicha ñamaña umi mba'e ndovaléivare che hermano. Así que muchísimas gracias avei ndéve ha ne rembirekópe péa ko esfuerzo pejapo haguére ha peime orendivéi ha péicha jakomparti péa ko ko reunión che che hermano. Así que muchas gracias ha emog̃uahẽmíkena avei ko peteĩ saludo upépe ahí congregación upepeguápe ahí che hermano. Imaiteimi avei enterovea chupekuéra g̃uarã. Así que bueno, gracias mante. Ha ko'ág̃a jahejáta ñande hermano Rito Alviso-pe o jasegi hag̃uáicha péa ko segunda reunión-re. Muy bien, gracias Gustavo. Bienvenido entonces, hermano-kuéra, ñahesa'ỹijo hag̃ua ñande ñemañaha ko arapegua. Ñañepyrũ hag̃ua apropiadamente, poinvita ikatúramo japurahéita ñande purahéi ryru número 24. Ipyendáva hína Isaías 2, 2 al 4 ha he'i, Peju ñamomba'eguasu Jehovápe. Japurahéita hatã porã. Muy bien, ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha, subtítulo he'i Ombokacháta completoite umi tetãnguéra. Ha ipyenda hína Ageo capítulo 2, versículo 7, ha he'i ambokacháta completoite umi tetãnguéra, ha umi mba'e iporãva oĩva entéro tetãme oikéta ko ógape. Así que ko'ápe jahecháta mba'éichapa, mba'éichapa Jehová ojapo hína ko'ã mba'e ha mba'éichapa ñande ñaipytyvõ avei ojejapo hag̃ua hína ko'ã mba'e Ageo he'i hague ñane tiémpope mba'éichapa oñekumpli ha ajépa. Mba'érepa ñañe'ẽta, mávapa omoñe'ẽse ñandéve péva ko párte ikatúramo. Muy bien, excelente la mano. Ñanjeruréta Emilio, Virgilio, perdón. Yo soy. Ko artículo jahecháta peteĩ entendimiento pyahu Ageo 2.7-pe g̃uarã. Ñaaprendéta mba'éichapa japarticipávo predicación-pe ñambokacha hína umi tetãnguéra, jahecháta avei mba'éichapa ko trabajo omorreacciona vai heta hénte, péro oĩha avei umi orreacciona porãva. Muy bien, Gladys, muchas gracias, hermana iporãiterei. Así que ochuka ñande mba'érepa ñande ñande participación ko ñemañaha avei ñanemokyre'ỹ hína jajapo hag̃ua ñande avei en cuanto a la predicación. Ajépa, así que jahecháta umi punto iñimportánteva mba'éichapa ikatu ñande ñaipytyvõ avei ojejapo hag̃ua peteĩ mensaje oporomokyre'ỹva Ageo tiémpope ha ñane tiémpope g̃uarã avei. Muy bien. Así que ñañepyrũ hag̃ua ñane hermano Carlos Infran omoñe'ẽta ñandéve mis dos primeros párrafos. Oikórõ guare peteĩ terremoto Nepal-pe áño 2015-pe umi hénte ojesalva va'ekue he'i ko'ã mba'e. Sapy'aitépe ningo umi negósio ha edifísio tuja oñepyrũ oupaite yvýpe. Emaña gotyo la hénte ojedesesperapa, heta hénte he'i upe yvyryrýi opa hague dos minútopente, péro chéve g̃uarã ha'etéve voi kuri la ndopamo'ãiva. Oiméramo nde rehasa ra'e avei peichagua situasión ivaietéva, ni mba'evéicharamo nanderesaraichéne upe oikova'ekuégui. Ñane tiémpope oiko hína avei peteĩ ñembokacha, péro kóva idiferénte ndoikói rupi peteĩ siuda térã paíspente. Upéva rangue Jehová ombokacha hína entéro tetã oĩva ko múndope. Ha ojapóma heta áño oñepyrũ hague ojapo upéva. Ko ñembokacha oprofetisa va'ekue Ageo he'írõ guare, Péicha he'i Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha, Ko'ẽrõitéma ambokacha jeýta pe yvága ha yvy, pe mar ha pe yvy isékova. Mba'épa oprofetisa va'ekue Ageo oikotaha ñane tiémpope? Sí, familia Ríos. Ha ñane tiémpope oikóta avei peteĩ ñembokacha, péro kóva idiferénteta ndoikói rupi peteĩ siuda térã paíspente. Upéva rangue Jehová ombokacháta hína entéro tetã oĩva ko múndope ha ojapóma heta áñore oñepyrũ hague ojejapo upéva. Ha ko ñembokacha ojeprofetisa va'ekue Ageo, perdón, oprofetisa va'ekue Ageo he'írõ guare, Péicha he'i Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha ko'ẽrõitéma ombokacha jeýta pe yvága ha yvy ha pe mar ha pe yvy isekoha. Muy bien, Rafael. Upeichaite iporãiterei. Sí, Gustavo. Así que jahecha ajépa péva ko ojeprofetisa va'ekue ajépa Agéope ojekumpliha hína ñande tiémpope avei ajépa. Según upe primer párrafo ajépa umi experiencia omombe'úva ko umi hénte oikuaa ko pe terremoto Nepal-pe he'i ajépa que dos minútonte odura ajépa opa upe terremoto he'i, péro umi hénte og̃uahẽ heta che la ndopamo'ãi va'ekue ajépa, sarambi oiko ha ni mba'evéichapa ndahesaraimo'ãi umi umi situación oiko va'ekuégui ajépa. Ha ñande ñande tiémpope avei oiko hína, péro a nivel mundial ajépa, según ojeprofetisa haguéicha ajépa Jehová ombokacha hína enterovéva tetãme. Ha péicha avei ajépa ja'ekuaa ajépa que enterovéva umi hénte oĩva ko múndope ohechakuaa hína, ohecháta hína ha oñeme'ẽ porãta en cuenta la oikoha hína avei pe peichagua ñembokacha ha ndaiporimo'ãi la hesaráiva pe ko situación avei. Upeichaite, Gustavo. Muy bien. Porãiterei ne comentario, hermano Osvaldo. Añetehápe iporãiterei ko ejemplo ha omyesakã porã ñandéve porque primero oñe'ẽ ñandéve pe terremoto-re, Ha pe terremoto peteĩ hendápente oiko. Ha ko ñembokacha oñe'ẽva ñandéve Agéope he'ise avei ñandéve de que ojeporavoha. Ha pe oiko hína ko mundo tuichakuére. Upévare iñimportanteterei ojeporavoha porque Ñandejára ñe'ẽ rupive heta oĩ ohejáva hembiapo vai ha oñemboja Jehová pueblo. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien, porãiterei. Jahechamína el párrafo 3 ochukáta ñandéve pe diferencia Ageo oñe'ẽ hague ha pe terremoto. Pe ñembokacha Ageo oñe'ẽ hague idiferénte hína peteĩ terremótogui, pórke umíva ningo sarambínte ojapo, péro pe ñembokacha Ageo oñe'ẽ hague oreko rresultádo porã. Jehová voi he'i va'ekue, Ambokacháta kompletoite umi tetãnguéra ha umi mba'e iporãva oĩva entéro tetã oikéta ko ógape, ha amomimbipáta ha ambojajáita ko óga. Mba'e signifikádopa oreko ra'e ko profesía umi oiko va'ekuérõ guare Ageo tiémpope? Ha mba'e signifikádopa oreko ñandéve g̃uarã ko'ág̃a rupi? Ko artíkulope ñambohováita ko'ã porandu ha jahecháta avei mba'éichapa ñande japartisipa hína pe traváho ojejapóvape oñembokacha hag̃ua umi tetãnguéra. Mba'érepa ikatu ja'e idiferenteha pe ñembokacha Ageo oñe'ẽ hague ha peteĩ terremoto? Hermana Aviso. Claro, peteĩ terremoto sarambi ojapo, solamente en el país que sucede. Pero pe ñembokacha Ageo oreko resultado porã. He'iháicha Ageo 2.7, Jehová he'i que ko ambokacha completoite umi tetãnguéra, ha umi mba'e iporãva oĩva entéro tetãme oikéta ko ógape. Muy bien, upeichaite iporãiterei. Ha mba'e significado-pa oreko, hermano Jesús? Sí, nuestro párrafo comenta, dice que justamente Ambocayata va a ser para gloria y alabanza, porque oikéta ko ógape. Así que la casa de Jehová, el templo de Jehová, el lugar de adoración. Ha omondiva, ha ambopajaipáta ha óga. Ya que va a ser de luz, de gloria, de belleza. Upeichaite Jesús. Muy bien. Ha mba'e pregúntapa ñambohováita? Ochuka ñande ko'ápe. Bueno, iporandu. Virgilio o Gladys. Che, mba'e significado oreko ra'e pe ko profecía umi oiko va'ekue g̃uarã Ageo tiémpope ha mba'e significado oreko ñandéve g̃uarã ko'ág̃a rupi? Muy bien, jahecháta ñambohováita ko'ã porandu, pero pe primer subtítulo he'i peteĩ mensaje oporomokyre'ỹva Ageo tiémpope. Ñamoñéta párrafo 4, por favor. Jehová onkarga va'ekue proféta Agéope ojapo hag̃ua peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Jahechami la oiko va'ekue upe mboyvemi. Áño 537-pe ante peteĩ grúpo de judío oĩ va'ekue Babilóniape oho jey Jerusalénpe. Ha amalisia Ageo oho avei hendivekuéra. Og̃uahẽ riremi hikuái upépe, ko'ã Jehová siervokuéra ifiélva oñepyrũ omopu'ã jey Ñandejára róga ha omoĩ pe témplo simiénto. Péro upéi riremínte oiko peteĩ mba'e ñambyasyetereíva. Ha'ekuéra ou oñedesanima ha nomopu'ãvéi pe témplo pórke umi hénte oikóva ijererekuéra oñemoĩ hesekuéra. Upévare áño 520-pe Jehová omondo Agéope omokyre'ỹ ha omombarete hag̃ua umi judíope ikatu hag̃uáicha ojapo hikuái pe témplo. Mba'érepa Jehová omondo va'ekue proféta Agéope ipuévlo rendápe? Sí, Raquel. Ohechakaháicha pe relato de Esdras 3, 8 al 10, año 537-pe unos cuantos judíos osẽ va'ekue del exilio de Babilonia oho jey Jerusalénpe ha probablemente Ageo avei hendievekuéra. Upépe umi judiokuéra oñepyrũ jey omopu'ã Ñandejára témplo ha omoĩmba pe témplo simiénto, ajépa. Pero upe riremínte he'iháicha Esdras 4:4 ha'ekuéra ou oñedesanima porque umi hénte oikóva ijerére omongyhyje chupekuéra anivéma hag̃ua omopu'ã pe óga ha kontinuadoite omokangy chupekuéra. Upévare Jehová áño 520-pe omondo Agéope omokyre'ỹ ha omombarete hag̃ua umi judíope ikatu hag̃uáicha ojapo hikuái pe témplo. Ha jahechakuaa ke ojapo porã pe tembiapo omondo va'ekue chupe Jehová pórke ensegidamínte umi judiokuéra ojapopa pe témplo. Upeichaite Raquel. Muy bien, porãiterei ne comentario, excelente. Sí, familia Vega. Gran Zairito, Jehová oenkargava va'ekue proféta Agéope ojapo hag̃ua peteĩ mba'e iñimportantereíva que era volver a reconstruir el, el templo. En el año 537 peteĩ grupo de judío oĩ va'ekue Babilóniape oho jey Jerusalénpe, y Ageo avei oho hendivekuéra. Péro oguahẽ riremi hikuái upépe, Jehová siérvo ifiélva oñepyrũ omopu'ã jey Ñandejára róga, ha omoĩmba pe témplo simiénto. En Esdras 3.8 dice que los, en sí, Esdras 3.8 menciona de que comenzaron la obra juntos, pero todos los que habrían llegado allí comenzaron a desanimarse. Ñamboasytereíva odesanima ha nomopu'ãvéi pe templo, porque umi gente oikóva ijerekuéra oñemoĩ hesekuéra. Pero vemos de que Jehová omondo Ageo y podemos decir que omokyre'ỹ ha oñangareko haguáicha para que pudiera cumplir la misión que él le había mandado, que era volver al templo de Jerusalén y reconstruirlo. Muy bien, Sandra, upeichaite. Upévare pe nóta ohechuka ñandéve mba'éichapa jaikuaa che Ageo okumpli porã hague ko'ã Jehová omanda va'ekue chupe. Ha ajépa, muy bien. Ñamoñe'ẽmína pe párrafo 5 ohechukave ñandéve pe mensáhe Ageo ogueraha va'ekue. Pe mensáhe Ageo ogueraha va'ekue oipytyvõ ra'e kuri umi judíope ojeroviave hag̃ua Jehováre. Ko proféta py'aguasúpe he'i umi judío oñedesanima va'ekuépe, Penemandu'ákena enterove peẽ hénte peikóva ko lugár ha pemba'apo he'i Jehová, pórke che aime penendive, he'i Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Pe fráse Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha oiméne omokyre'ỹ ha omoñeñandu ra'e chupekuéra segúro. Jehová ningo oreko ipoguýpe peteĩ ehérsito de ánhel tuichaitereíva. Upévare umi judío osẽ porãsérõ tekotevẽ kuri ojerovia Jehováre. Mba'érepa oiméne omokyre'ỹete ra'e Ageo pe mensáhe Jehová puévlope? Hermana, hermano Virgilio. Pórke Ageo oñepyrũ omokyre'ỹ jey umi judíokuérape omensiona ha oasegura chupekuéra peteĩ mba'e ha he'i chupekuéra, Aníkena pekyhyje ni peñedesanima, pórke napeiméi peneaño. Ha oiporu peteĩ fráse realmente oanima ha omombarete jeýva chupekuéra, he'ívo, Che aime penendive, he'i Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Ha ko expresión Ageo oiporúva tuicha omokyre'ỹ jey chupekuéra okontinua hag̃ua pe konstruksión, pórke ou ha'ekuéra ojerovia jey Jehováre oipytyvõtaha chupekuéra. Upeichaite, Virgilio. Muy bien. Porãiterei ahí en el comentario. Sí, hermanito Máximo. El micrófono, Máximo. ¿Me escucha? Ahora sí, ahora sí. Bueno, el mensaje de Ageo debió ser muy animador porque tenía el objetivo de fortalecer la fe de los judíos en Jehová. Muy bien, Máximo. Upeichaite, iporãiterei ahí en el comentario. Así que jahecháta mba'éichapa ahí oipytyvõve Jehová omondo va'e Agéope, pe párrafo 6 oexplikave ñande. Jehová omondo Agéope he'i hag̃ua umi judíope ha'e ombokachataha kompletoite umi tetãnguéra. Upe mensáhe omokyre'ỹ va'ekue umi judío oñedesanimávape ha nomopu'ãvéi va'ekue pe témplo. Mba'érepa? Pórke ko mensáhe ohechauka kuri Jehová ombokachataha Pérsiape, pe nasión ipoderosovévape oĩ va'ekue upe tiémpope. Ha mba'épa oikóta ra'e ombokacha rire Pérsiape? Primero, Ñandejára puévlo ikatúta kuri omopu'ãpa pe témplo, ha upéi umi ndaha'éiva judío jepe omoirũta chupekuéra oadora hag̃ua Jehovápe upe témplope. Añetehápe upe mensáhe oiméne omokyre'ỹeterei ra'e Ñandejára puévlope. Mba'épa oikóta ra'e pe ñembokacha rire Ageo oprofetisa va'ekue? Hermano Marco. Primero, Ñandejára pueblo ikatu kuri omopu'ãmba pe templo. Ha upéi umi ndaha'éiva judío jepe omoirũta chupekuéra oadora hag̃ua Jehovápe upe témplope. Ko'ã palabra omokyre'ỹeterei, según lo que dice Zacarías 8:9, que dice, Péicha he'i Jehová, umi ejército yvagapegua ruvicha, pende pu'aguasúke ha pemombarete pende po pemba'apo hag̃ua. Entonces podemos ver los animadores que se sintieron a través de las palabras de Ageo, que pudieron reconstruir el templo. Upeichaite, Marco. Muy bien, por ahí te en el comentario. Sí, Jesús. El micrófono, hermano. Bueno. No, ahí se apagó de vuelta. Ah, bueno. Claro, o mencionar, por ejemplo, que Persia, o Mocayata, porque justamente el más poderoso del tiempo. Así que lo usó hoy por un para que ayudara y le diera todo lo que necesitaban los judíos, y esto los reanimó. Porque no hubo ninguna resistencia cuando el presidente o gobierno le dijo a los demás que dejaran en paz a los judíos que estaban levantando la casa de ellos. Upeichaite Jesús. Upévare ochuka porãiterei mba'éta los umi judío ndaha'éi umi ndaha'éiva jepe judío mba'éichapa omoirũ, ajépa omokyre'ỹ enterovépe ikatu hag̃uáicha ojapo péva, no? Muy bien, excelente. Su título he'i peteĩ trabajo ombokacháva ko yvy ko'ág̃a rupi. Ñamoñe'ẽta el párrafo 7, por favor. Mba'e significado-pa oreko Ageo profecía ñane tiémpope? Ko'ág̃a rupi ningo Jehová ombokacha jey hína kompletoite umi tetãnguéra ha ko vuéltape ñande ñaipytyvõ hína ojejapo hag̃ua upéva. Ñapensamíntena ko'ã mba'ére. 1914-pe Jehová onombra va'ekue Jesucrístope rréi ogoverna hag̃ua Irréino yvagapegua. Upéva ha'e kuri notísia vai umi governánte ko mundopeguápe pórke he'ise pe tiémpo oñeme'ẽva umi nasiónpe oñekumplíma hague térã opáma pe tiémpo ndaiporivéima peteĩ governánte orrepresentáva Jehovápe. Upéicha rupi ko'ýte 1919 guive Jehová puévlo he'i oikóvo umi hénte Ñandejára Rréino añoite ha'eha pe esperánsa yvyporakuérape g̃uarã. Pe traváho jajapóva japredikávo umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore ombokacha hína ko múndo kompletoite. Mba'éichapa ñande ñaipytyvõ hína ko'ág̃a rupi oñembokacha hag̃ua ko múndo? Sí, Magdalena. En 1914-pe Jehová onombra va'ekue Jesucrístope Rréi ogoverna hag̃ua Irréino yvagapegua. Upéva ha'e va'ekue peteĩ notísia vai umi governánte ko mundopeguápe. Ha 1919 guive Jehová puévlo he'i oikóvo umi héntepe Ñandejára Rréino añoite ha'eha pe esperánsa yvyporakuérape g̃uarã. Pe traváho jajapóva japredikávo umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore ohechauka hína ko múndo kompletoite, ombokacha hína ko múndo kompletoite. Péicha oñekumpli hína pe Mateo 24:14, Ñandejára Rréino herakuãta opárupi ha upéi oúta pe fin. Upeichaite, Magdalena. Muy bien, porãiterei. Sí, familia Ramírez. Una vez más, y Jehová está sacudiendo todas las naciones y en esta ocasión nosotros ayudamos a hacerlo. Muy bien, Lisandro. Excelente. Iporãiterei en el comentario. Muy bien. Sí, Osvaldo. Añetehápe tuicha ñembokacha jajapo ñande hína jajapo pe predicación ñakumplívo pe mandato jarekóva Mateo 24:14-pe. Ha ja'évo avei de que Ñandejára Reino añoite ha'eha pe ome'ẽtava ñande umi mba'e ñaikotevẽva, térã pe py'aguapy, seguridad ha umícha. Porque jaikuaaháicha umi gente ojedesespera hína ko'ã situación jahaságui. Ko ñande ñaraha ochoka ko mensaje umi ipy'aporãva oaceptáta hína ha oñemboja Jehová pueblo-pe. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien. Jahecháta mba'éichapa orreacciona ha'ekuéra ko'ã pueblo. Ñamoñe'ẽta por favor párrafo 8. Mba'éichapa orreacciona la gente ohendúvo ko mensaje? La mayoríape ndogustái. Umi nasión ningo ipy'atarovapa. Ha'ekuéra ndoaseptaséi pe governánte Jehová oiporavo va'ekue. Chupekuérape g̃uarã pe mensáhe oñe'ẽva Ñandejára Rréinore ndaha'éi notísia porã. Oĩ voi umi goviérno oproivíva pe predikasión. Heta goviérno he'íramo jepe oserviha Ñandejárape, ndojaposéi, ndopoiséi hikuái pe podér ha autoridad oguerekóvagui. Oiko haguéicha Jesús tiémpope, ko'ág̃a rupi umi governantekuéra oñemoĩ avei pe Jehová oiporavo va'ekue oatakávo idisipulokuéra ifiélvape. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Salmo capítulo 2, versículo 1 al 3. Omoñe'ẽta ñande Juancito, por favor. He'i, Mba'ére piko entéro umi nasión ipy'atorávapa? Mba'ére piko umi puévlo osegi oplanea mba'e vai ikóntrape? Umi governánte ha umi rréi ko yvy ape arigua ojeprepara ha oñomoirũmba opu'ã hag̃ua Jehováre ha upe ha'e oiporavo va'ekuére. Ha'ekuéra osapukái ha he'i, Ñamondoho ko'ã kadéna ñandejokóva, mombyry ñamombo ko'ã pióla ha'ekuéra oipurúva ñandejokuaa hag̃ua. Muy bien, gracias Juancito iporãiterei nde lectura. Porandu he'i ohechukaháicha ñande Salmo 2, mba'éichapa orreacciona la mayoría umi nación ohendúvo pe mensaje. Hermana Belén. Claro, la, la mayoría ndoaceptaséi ha ndogustái, mba'érepa porque eh, ndo, ndohejaséi la, la iposición, la ipoder ha ndorrekonoséi que Jehová eh, irreino rupive ha'e el único que ikatúta ogueru eh, la paz y la, y la tranquilidad a nivel mundial, ajépa. Ha péa oiko desde siempre, tiempo Jesús-pe eh, guare, eh, Herodes ha como Poncio Pilato se unieron con la gente de las naciones eh, omoĩ hag̃ua Jesús cóntrape, o sea que ko'ág̃agua lo mismo oiko hína. Upeichaite, Belén. Muy bien. Sí, hermano Humberto. Hesakã porã upéicharõ ko texto de Hechos 4, 25 ha 28, comentáma haguéicha Belén, mba'éichapa ha'ekuéra ko'ã gobernante omoakãva mundo oñedesidi mba'épa ojapóta, mápepa oapoyáta, ha algo la omyesakã porãva ha'ekuéra ndoapoyamo'ãi ha ndoaceptaiha ni la Ñandejára gobierno ni pe rréi Jehová onombra va'ekue kómo governánte upéva pe goviérnogui. Upeichaite. Muy bien. Porãiterei umi comentario. Jahecháta mba'éichapa Jehová orreacciona ha ajépa umi opensa lája ha ko'ã pueblo ñamoñe'ẽta párrafo 9, por favor. Perdón, antes jahecháta pe ta'anga. Perdón. Vamos a ver ta'anga. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve pe ta'anga ikatúramo? Hermana Gladys Sosa. Ageo omokyre'ỹ va'ekue Ñandejára pueblo otermina haguã pe templo ha ko'ág̃a ñande ko'ág̃a rupi Ñandejára siervo-kuéra kyre'ỹma opredika Ñandejára mensaje ha peteĩ matrimonio opredika pe mensaje oñe'ẽva pe último ñembokacháre. Upeichaite. Muy bien, excelente. Sí, ko'ág̃a ñamoñe'ẽta entonces pe párrafo 9, por favor. Mba'épa Jehová opensa ohechávo umi tetãnguéra orreaksionavaiha? Salmo 2, del día al 12-pe he'i, Upéicharõ peẽ rreikuéra, pehechaukákena penearanduha, peẽ hués yvy arigua, peaseptána la konsého ome'ẽva peẽme, peadora Jehovápe ha perrespeta chupe. Vy'ápe peservi Ñandejárape ha pemomba'e chupe. Pehechaukáke pemomba'eha ita'ýrape, osino Ñandejára ipochýta penendive. Ndapejapóiramo upéicha, katuete peñehundíta pórke pe tata pya'e opu'ãháicha ha'e sapy'aitépe ipochýta ha opu'ãta penderehe. Ovy'a entéro umi persóna oñemoag̃uíva Ñandejárare ojeprotehe hag̃ua. Jehová ningo imba'eporãitereígui ome'ẽ hína oportunida iñenemigokuérape odesidi hag̃ua okambia ha ojapo ñande ha oapoja Ñandejára Rréino. Péro opaitéma hína la tiémpo. Jaiko rupi umi ára pahápe. Ko'ág̃a rupi mas ke núnka iñurhénte la hénte oikuaa Jehovápe ha odesidi oservi chupe. Mba'épa Jehová opensa ohechávo umi tetãnguéra orreaksiona vaiha? Hermano Jacinto. Bueno, ápe jahecha pe Salmo 2, 10, 12 pe he'i ajépa upéicharõ pe rreikuéra pehechaukákena pene, pene aranduha, peẽ hue yvy arigua ha peaceptána las consejo oñeme'ẽva peẽme ajépa. Ha jahecha avei he'i pehechaukáke pemomba'eha ita'ýrape osino Ñandejára ipochýta penendivéi, ndapejapóramo upéicha, katuete peñehundíta porque pe tata pya'e opu'ãháicha sapy'aitépe ipochy ipochýta ha opu'ãta pende ári. Ha he'iháicha Isaías 6, 2-pe aĩ ajépa Jehová ningo imba'e porãiterei ha ome'ẽ hína oportunida iñenemigokuérape jepe odesidi hag̃ua okambia ha ojapo hag̃ua ñande oapoja hag̃ua Ñandejára Rréino. Upeichaite Jacinto, muy bien, iporãiterei ne comentario. Sí, hermano Virgilio. Perdón, Emilio, Emilio. El micrófono, hermano. Peikuaáke Jehová imba'eporãiterei ha oinvita umi he'iháicha Salmo ñañemensionáma hague, porque ha'e oipota entéro ojesalva, sea quien sea ojesalva, porque única solución es el reino de Dios. Ha upéva jahi'ag̃uíma, porque opa potaitéma ñaiméma ko ára pahápe. Upévare oinvita a toda clase de personas, sea quien sea la puesto ocupaba, Jehová oinvita, porque es urgente hína ko tiempo-pe oñekambia hag̃ua. Ha kóva ñandéve avei ñande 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 péicha ñanembokacha'imi hína japáy hag̃ua pe tiempo jaikohápe hína, aníra jake ñaha'arõ tiempo, ñame'ẽ tiempo ha ohasa oho, porque ikatu de repente ou ñande ári ha jarekovéima tiempo jarreacciona hag̃ua. Upévare ñande ko'ág̃a ñañemoĩva'erã solamente jadecidiva'erã ñañemoĩ porã Jehová ykére ha jajapo pe ha'e oipotaha-ichaite, ha upéicharamo ndaipochymo'ãi ñanendive jasalváta pe ára pahápe. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Ha cuánta razón ohechuka ñande ko'ág̃a rupi ha'épa urgente ñande jajapo hag̃ua ha'épa avei, no? Muy bien. Excelente. Su título gua he'i umi orreacciona porãvape oñembokachapa. Ñamoñéta de párrafo 10, por favor. Oikóvo pe ñembokacha Ageo oprofetisava'ekue oĩ avei umi hénte orreacciona porãva. Ha'e omombe'u ñandéve pe rresultádo porã orekótava ko ñembokacha he'ívo umi mba'e iporãva térã umi hénte ipy'aporãva oĩva entéro tetãme outaha oadora Jehovápe. Isaías ha Miqueas oprofetisa va'ekue avei oikóta upéva umi ára pahápe. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Ageo 2, 7 al 9. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve. Así Pepe de la familia Torres. Sí, he'i. Ha ambokacháta kompletoite umi tetãnguéra, ha umi mba'e iporãva oĩva entéro tetãme oikéta ko ógape, ha amomimbíta ha ambojajaipáta ko óga, he'i Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Pe pláta ningo chemba'e, ha pe óro chemba'énte avei, he'i Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Ko óga pyahu ojajái ha omimbipa, omimbive, omimbivéta pe óga ymave guarégui, he'i Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Ha ko lugárpe amoĩta py'aguapy, he'i Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Muy bien, gracias Ninfa iporãiterei nde lectura. Porandu he'i ohechukaháicha Ageo 2, mba'e resultado porãpa orekóta pe ñembokacha. Hermano Gregorio. La resultado iporãiterei porque he'iháicha ko texto de Ageos, este, ko tiémpope omimbipaite hína ko óga, Ñandejára róga o ko Ñandejára pueblo, porque hetaiterei gente cada día he'iháicha oĩva eh, ipy'aporãva, oaceptáva Ñandejára ñe'ẽ o ko'ág̃a oapoya hína Ñandejára reino. Ha péicha rupi cada día ñande retave. Ha upéicha rupi omimbipaite hína ko Ñandejára pueblo ko tiémpope, ha ojeprofetisa haguéicha avei Miqueas 4, 1 y 2-pe he'i de que eh, hetave gente ko tiémpope oñemoag̃uíta Ñandejára reino rehe. Upeichaite, hermano. Muy bien, porãiterei en el comentario. Eh, sí, familia Vega. Quería comentar lo que dice el asterisco, la pregunta de los lectores de la Atalaya del 15 de mayo, donde menciona que hace que las cosas deseables de todas las naciones entren en la casa de la adoración verdadera, y es lo que había profetizado Ageo 2.7. Jehová predijo por medio de Ageo que iba a mecer todas las naciones y las cosas deseables de todas las naciones iban a entrar y llenarían de gloria la casa de Jehová. Y menciona qué es la acción de mecer o sacudir, lo que hace que las cosas deseables salgan, bueno, y que abracen la adoración verdadera. Bueno, lo que mece a las naciones, el efecto que causa, porque dice que han estado en tumulto los grupos nacionales y han seguido hablando entre dientes cosas vacías, o meditando en la permanencia de su propia soberanía. Nada lo hace temblar tanto como una amenaza a su gobernación, pero es justamente la predicación que estamos efectuando ahora a nivel mundial, lo que llevamos a cabo nosotros como testigos de Jehová, representa para ella una amenaza. Y al fin y al cabo, el reino mesiánico de Dios en manos de Jesucristo es lo que va a triturar y va a poner fin a todo el reino humano de la actualidad. Y esto es lo que nuestro mensaje como predicación, que ahora todavía están en el, es un mensaje no de juicio, sino de salvación, es lo que en el futuro vamos a tener que predicar, y esta predicación va a poner a temblar a todas las naciones del mundo. Upeichaite, Sandra. Muy bien, upévare upe nota he'i que ha'eha peteĩ entendimiento pyahu péva ko Ageo igual, ¿no? Muy bien. Excelente. Ñamoñe'ẽmína ikatúrõ el párrafo 11. Jahechami mba'éichapa orreaksiona ra'e peteĩ ermáno hérava Ken ohendúrõ guare pe mensáhe ombokáva umi tetãnguéra. Ha'e ningo omba'apo hína pe Central Mundial-pe ha ojapóma cuarenta áño rupi ohendu hague por primera vez pe mensáhe oñe'ẽva Ñandejára Rréinore, péro ko'ag̃aite peve imandu'a porãiterei upévare. Ha'e he'i, Ahendúrõ guare primera vez umi mba'e ombo'éva Ñandejára Ñe'ẽ avy'aiterei aikuaávo jaikomaha ko múndo ára pahápe. Ahechakuaa aipotáramo Ñandejára cheguerohory ha ahupytyséramo pe vida eterna, tekotevẽha avei ajei ko múndo ivaietévagui ha ajepytaso mbarete Jehová, Jehová ykére. Upévare upepete ajedesidi ajapotaha upéva ha añembo'e Jehovápe amembo'u hag̃ua chupe la ajaposéva. Ajehaite ko múndogui ha pya'e porã aasepta Ñandejára Rréino, pórke upéva isegúro ha mba'eve nomongu'emo'ãi chupe. Mba'épa ojapo ra'e peteĩ ermáno ohendúrõ guare primera ve pe mensáhe oñe'ẽva Ñandejára Rréinore? Mba'épa ojapo? Sí, hermano Ramón Velázquez. Ha ohendúrõ guare ha'e por primera vez pe noticia porã upéva pepete oñekumpli ñembokachataha ha osẽtaha umi mba'e porã ha Jehová rógape oĩta. He'i upe hermano oakata la verdad ha oñemoĩ voi Ñandejára Rréino poguýpe. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Así que, sí, hermano Humberto. Sí, ha añetehápe jahecha mba'éichapa iporã la orreacciona lája, porque ha'e he'i, Añeme'ẽ en cuenta asẽ araha, añemoĩ hatã araha Jehová ykére, ha upéicha ojapo, oñembo'e chupe ha ojeaparta ha jahechakuaa de que ha'e último tiempo peve oapoja pe decisión otoma va'ekue ha péicha ñandereja avei. Upeichaite. Muy bien, excelente. Iporãiterei. Así jahechami umi párrafo 12 ochukave ñande mba'éicha aveíta hína oike heta personas ajépa ko'ág̃a. Ojekuaa porãiterei ningo Jehová ovendesiha hína ipuévlope. Ko'ã ára pahápe hetaiterei hénte oñepyrũ oadora chupe. Áño 1914-pe ñaime kuri 5000 rasamínte, ko'ág̃a g̃uarã ikatu ñaiméma mas de ocho millones kyre'ỹme jaservíva Jehovápe, ha káda áño ningo millones de hénte ñanemoirũ jagueromandu'a hag̃ua Jesús omano hague día. Péicha umi mba'e iporãva oĩva entéro tetãme omyenyhẽ Jehová témplo espirituál korapy, upéva hína umi mba'e Jehová ojapóva ojeadora hag̃ua chupe añoite. Jehová réra oñemomba'eguasu avei ko'ã persóna ojapo jave umi kámbio hekovépe ha omonde peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu. Mba'éichapa Jehová témplo espirituál omimbi ha ojajaipa hína ko'ã ára pahápe? Ifamilia Infran, Anita o Ana? Chorrito. Bueno, ápe jahecha que ko templo espiritual oreko Jehová bendición, porque jahecháma kuri estos 100, más de 100 años, mba'éichapa Jehová obendeciha okakuaa hína ko pueblo-pe, porque jareko, por ejemplo, año 1914, kuri oĩmi oĩva'ekue 5000 estudiantes de la Biblia, pero ko'ág̃a guive oĩ más de 8 millón, ha avei cada año oĩ millones de gente ñañemoirũ jagueromandu'a Cristo omano haguére ñanderehe. E incluso ko'ág̃a pandemia guive ja ñahendúma kuri pe informe, más de, creo, más de 20 millones de personas oñeconecta ohendu hag̃ua ko conmemoración ha ajépa jahecha mba'éichapa Jehová obendeci ko, ko, ko mba'e ojejapóva. Upeichaite, Ana. Muy bien, iporãiterei ne comentario. Jahechamiemíta mba'éichapa oñekumpli otra profecía avei jave párrafo 13-pe, por favor. Ko'ã mba'e ndaijojaháiva ningo oñekumpli hína avei hetave profecía. Por ejemplo, pe jatopáva Isaías capítulo 60-pe. Versículo 22 he'i, Pe sa'imíva oĩva upéi oĩta oikóta mil, ha pe tetã michĩva oikóta peteĩ tetã ipoderósova. Che, Jehová, ambotuicháta chupe itiempoitépe. Oĩ rupi hetaiterei hénte oñepyrũva oservi Jehovápe oiko hína peteĩ mba'e ijojaha'ỹva. Ko'ã persóna térã umi mba'e iporãva oreko heta kualida ha kyre'ỹpe opredika umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore. Upéicha rupi Jehová puévlo ikatu oipuru porã ko'ã kualida ha oreko entéro mba'e oikotevẽva. Ko'ã kuimba'e ha kuña ivaliosoitéva oipytyvõ rupi pe predikasiónpe ikatúma oñeg̃uahẽ más de 240 país ha oñeguenohẽma umi puvlikasión más de mil idiómape. Mba'e ótra profesíapa oñekumpli avei ko oiko rupi ko'ã mba'e oñembo, perdón, ndaijojaháiva? Mba'e ótra profesíapa oñekumpli? oikóvo. Sí, hermana Alviso. Y la de Isaías capítulo 60, versículo 22, que en parte dice que pe sa'imi oĩva upéi oĩtami, pe tetã michĩvagui oikóta pe tetã ipoderósova. Ha Jehová ombotuicháta chupe itiempoitépe. Upévare ko ñe'ẽ he'i ke hetaiterei hénte oñepyrũ oservi Jehovápe. Ha ko'ã persóna oreko diferente habilidad que le ayuda a la predicación. Ha el artículo he'i que gracias a esto, 240 país ha oñeguenohẽma umi publicación más de 1000 idiómape. O sea que el trabajo se está haciendo como Jehová predijo. Upeichaite. Muy bien. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve pe ta'angápe? Sí, hermana Ángela. Ha péicha ahecha que mi hermana ojapo la carta, no? Oreko la Biblia ha oreko la este folleto ha heta hendáicha. Ha upéi oĩ peteĩ matrimonio opredika teléfono ha la hembireko omoirũ chupe oreko peteĩ este literatura la ipópe. Ha upéi oĩ peteĩ hermano oestudia avei oheka información. Ha pe otra hermana si oĩ peteĩ kuñataĩmi ojapo la carta ha otraduci avei katu peteĩ texto. Entonces ápe jahecha que ocumplipaite la Ñandejára he'i que entero ndáicha de entero de otros países ahí, heta idioma-pe, tuichakuére, omosarambi pe marandu porã. Upeichaite, Ángela. Muy bien, hemyesakã porãiterei ñandéve. Excelente. Pe subtítulo oúva he'i ko'ág̃a hína la tiempo umi gente ojedecidi hag̃ua. Ñamoñe'ẽta párrafo 14, por favor. Ñande ningo jaiko hína umi ára pahápe ha Jehová ombokacha rupi umi tetãnguérape, umi hénte odesidíma va'erã mba'épa ojapóta. Oaseptápa hikuái Ñandejára Rréino térãpa ojerovia umi goviérno oĩvare ko múndope? Upéva ningo peteĩ mba'e iñimportantetereíva enterove odesidi va'erã. Ñande jaservíva Jehovápe ningo ñakumpli umi léi omoĩva umi goviérno pe país ñande jaikohápe, péro nañañentremetéi polítikape. Ñande jaikuaa pe Rréino añoite osolusionotaha yvyporakuéra provléma ha upe Rréino ndaha'eiha hína ko mundopegua. Mba'épa odesidi va'erã ko'ág̃a rupi umi hénte? Sí, familia Ramírez. En este tiempo del fin, la sacudida de las naciones están obligando a todas las personas a tomar una decisión. ¿Apoyarán al reino de Dios o confiarán en los gobiernos de este mundo? Saben que el reino es la única solución a los problemas de la humanidad. Muy bien, Sole. Upeichaite, iporãiterei avei ne comentario. Excelente. Así que jahecha ñande jahecha péa mba'éichapa ha'épa ko'ã tiempo-pe oñekumpli hína, no? Muy bien. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 15, por favor. Pe lívro de Apocalípsispe oñemombe'u ko'ã ára pahápe oñemoĩtaha a prueba Ñandejára puévlo jerovia. Upéva he'ise osegitaha umi oñemoĩ mbaretéva ñanderehe ha ñandepersegíva. Umi goviérno oĩva ko múndope ñaome'ẽ chupekuéra adorasión Ñandejára añoite oñeme'ẽva'erã, ha upéva opersegi hikuái umi ndojaposéiva chupekuéra. Ha'ekuéra oovliga entéro umi héntepe omoĩ hag̃ua peteĩ márka ipo derécha térã isyváre, taha'e umi iñimportantevéva térã umi ndorekoguasúiva autorida, umi iplátava térã umi imboriahúva, umi orekóva liverta térã umi esklávo. Yma ningo umi esklávope oñemarka va'ekue ojekuaa hag̃ua mávapa la ijára. Upéicha avei, ko'ág̃a rupi oñeha'arõ enterove hénte oreko peteĩ márka ohechaukáva mávapepa oapoja hikuái. Ha umi hénte ohechauka hína umi mba'e opensáva ha ojapóva rupi oapojaha umi goviérnope ha ha'eha ha'erã la ha'eha la ijára. Mba'éichapa Apocalipsis ohechauka oñemoĩtaha prueba Ñandejára pueblo jerovia? Oñemoĩtaha a prueba. Mba'éichapa ohechauka? Hermana Ana Inclán. Justamente ko libro de Apocalipsis ohechauka ñandéve que por medio de los gobiernos, porque umi gobierno oñemoĩta ñanderehe ko ára pahápe, ha upévare la ñande jerovia oñemoĩta a prueba. Upévare he'i que hikuái oñemoĩ mbaretéta ñanderehe, ñandeperseguíta, oipota oñeme'ẽ chupekuéra pe adoración Ñandejárape ñande ñame'ẽva añoite. Así es que jahecha mba'eichaitépa hikuái oobligase la héntepe oadora hag̃ua. Ha ñande upépe ña, ña oñemoĩ a prueba la ñande jerovia porque ñande ñarresisti va'erã upéva ha avei ndajahejái va'erã oñemoĩ ñanderehe umi marca. Muy bien, iporãiterei. Sí, Jorge. Sí, cuando se habla de recibir la marca en la mano o en la frente, no necesariamente tiene que ser algo visible, ¿no? Como muestra al final del párrafo, lo que por imposición se espera es que tanto las acciones como los pensamientos y las decisiones que uno toma demuestra que está a favor de esos gobiernos políticos, ¿no? Decir que el párrafo anterior decía que justamente los cristianos, los siervos de Jehová, aunque respetan a las autoridades porque es lo correcto, que le den el que tienen y acepten hacer lo que piden, siempre y cuando no violen la ley de Dios, sabemos, a pesar de que somos obedientes a las naciones, a los gobiernos, que solamente el reino de Dios es el que puede solucionar los problemas de la humanidad. Upeichaite, Jorge, muy bien. Ko'ág̃a jahecháta mba'érepa ñande fiel va'erã Jehovápe ñamoñemína el párrafo 16, por favor. Ñandépa jaaceptáta upe márka ha jajapóta umi gobierno-pe? Umi orrechasáva upe márka ningo heta ohasa asýta ha ojapeligráta. Pe lívro de Apocalipsis omemby'u voi. Umi ndorekóiva pe márka ndaikatumo'ãi ojogua mba'eve ni ovende síno umi orekóva pe márka añoite. Péro Ñandejára puévlo oikuaa mba'épa Jehová ojapóta umi orekóvare pe márka. Upévare Upévare oasepta rangue hikuái upe márka umi mba'e ojapóva rupive ha'ekuéra ohechauka oeskriviha ipóre, Che Jehová mba'e hína. Ko'ág̃a hína la tiémpo jaasegura hag̃ua ñandefielha Jehovápe toiko la oikóva. Jajapóramo upéicha Jehová vy'ápe he'íta ñanderehe ñande ha'eha imba'e. Mba'érepa ko'ág̃ama voi jajasegura va'erã ñandefieltaha Jehovápe toiko la oikóva? Mba'érepa? Sí, hermana Pepe, no sé si la familia Rivero, ahí hay una mano, Ismael. Che, listo. Ohechauka ñande aja ko Apocalipsis 13:7, mba'épa la ndoaceptái upe ndajaaceptái umi político, Satanás ome'ẽ ñande ko ko'ã tiempo-pe. Hína upe marcación ajépa, opersegui ha upévare ahí ñande ñande fiel a Jehová sí o sí porque heta la oĩ la tentación como mundo de Satanás-pe. Ha upévare he'i pero Ñandejára pueblo oikuaa mba'épa Jehová ojapóta umi orekuára upe marca ajépa. Upévare sí o sí jaapoja ñande Jehová gobierno-pe añoiténte ikatu hag̃uáicha ha'e ñanembarka imba'erã. Upeichaite, Ismael, muy bien. Sí, familia Infran. Gracias, Rito. Ha ipohýi ko párrafo ajépa porque oñepyrũrõ guare he'i Ñandejára ñandépa jaaceptáta upe marca ha jaapoyáta umi gobierno-pe. O sea que siempre Jehová ome'ẽ ñandéve la posibilidad de elegir. Ajépa ha claramente en el capítulo 14, versículo 10, he'i mba'épa oikóta umi nomoĩva la, la marca. Dice que beberán del vino de la furia de Dios servido sin diluir en la copa de su ira y será atormentado con fuego y azufre a la vista de los santos ángeles y a la vista del Cordero. O sea que Jehová ipochýta ñande ña ndajapojáiramo ita'ýra ha irréinope. Upeichaite. Muy bien. Así, hermano Valentín. Ha ja'eporãséramo la kóva ko mundo pengo, upápe marca ha'etéramo guáicha la omoĩséva ñandéve enterovetéva. Porque ñapensa porãséramo, la única forma la ojeprogresa ha ojeho henonde ha oñeime porã, ha'etéramo guáicha nepokarẽramo. La upéicharõ mante la ikatúta esegi henonde térã ikatu rejapo heta mba'e. Ha ha'etéramo guáicha la sistema voi nde reiko vai, reiko vaíramo ha ejapo vaíramo la situación, upéicharõ mante eho henonde otro. Ha ikatu ejapo heta mba'e. Entonces, sin embargo, ñande jajapo porãséva Jehová renondépe, upéva umi mba'e ndajajapói ha ndajarrecibíri ha jaha'arã chupe todos los días jarrenega, jajapo heta mba'e ñaime porã hag̃ua, ha térã ñande g̃uarã ha térã moguáicha ijetu'úva, ndaikatúi jajapo mba'eve, ndaikatúi jajapo negocio, ndaikatúi ñavende, ndajapói ndaikatúi jajapo mba'eve, ha sin embargo umi otro ha térã moguáicha si ikatu ojapo. Entonces, umi umi mba'e ndajahejái va'erã oike ñane akãme en el sentido jarrecibi umi umi marca porque upéva ha'etéramo guáicha o si no ikatu japyta esclavo ramo ñande jag̃uahẽramo umi situación-pe, ñande jaikose Jehová siervo ramo. Upeichaite, Valentín. Muy bien. Iporãitei pene comentario. Jahecháta pe último subtítulo he'i pe último ñembokacha. Ñamoñe'ẽta párrafo 17, por favor. Jehová ningo hetáma ipasiénsia ko ára pahápe, pórke ha'e ndoipotái avave oñehundi. Jehová ome'ẽ hína tiémpo ha oportunida enterovépe ikatu hag̃uáicha oñarrepenti ha odesidi oservi chupe. Péro la ipasiénsia oreko límite. Umi hénte orrechasáramo upe oportunida oikóta hesekuéra la oiko va'ekue faraón rehe Moisés tiémpope. Jehová he'i va'ekue faraónpe, Che ikatúma kuri aipuru che podér ambou hag̃ua pende ári peteĩ mba'asy vai ha péicha porohundipaite ko yvy ape árigui, nde ha avei nde puévlo. Péro che aheja gueteri reikove ahechauka hag̃ua ndéve che podér ha che réra ojekuaa hag̃ua opa rupi ko múndo ape ári. Amo ipahápe kompletoite umi nasión oikuaáta hína Jehová añoite ha'eha pe Dios verdadéro. Mba'éichapa oikóta upéva? Mba'épa tekotevẽ ñanemandu'a Jehová pasiénsiare? Sí, hermano Gregorio. Segunda de Pedro 3:9 ohechauka ñandéve de que Jehová ipaciencia ha ome'ẽ oportunidad hína umi gente ko mundo peguápe, ikatu hag̃uáicha oikuaa Ñandejárape ha odesidi avei oapoya la igobierno, no? Ohechaukaháicha ñandéve Éxodo 9 avei ome'ẽ va'ekue oportunidad faraónpe, ha he'ívo chupe, bueno, ko'ág̃a nde amboúta ndéve ko'ã plaga ikatu hag̃uáicha cheikuaa ha edesidi che apoya hag̃ua, che reconoce hag̃ua, no? Péro faraón ndojapói upéicha ha oñehundi. Péicha avei ko tiémpope Jehová ome'ẽ oportunida ko'ã héntepe hína ha amo gotove avei ndojapóiramo o ndoapojáiramo Ñandejára Rréinope ohundíta avei kompletoite chupekuéra. Upeichaite, Gregorio. Muy bien, porãiterei ne comentario. A ver si Virgilio. Jahechaháicha, por ejemplo, Jehová ha'e mborayhu realmente. Ha okomenta haguéicha pe hermano de que ha'e ome'ẽ tiempo la gente-kuérape ikatu hag̃uáicha oñarrepenti umi hembiapo vaikue ojapo va'ekue hikuái, pero upéva ndahe'iséi de que ha'e osegitaha oaguanta todo el tiempo la, la gente situación. Al contrario, ome'ẽvo tiempo ohechauka realmente ha'eha mborayhu, ha'e ñanderayhuha entero, enterovépe ha jarekoha oportunidad. Pero lamentablemente oseguíamos la ijactitudpekuéra la persona, entonces sí, lamentablemente Jehová odestruí mantema va'erã chupekuéra porque ndaikatumo'ãi la nuevo orden-pe oĩ upeichagua persona. Upévare oñeha'ãmbaitémante okambia hikuái ha oñemoĩ Jehová lado ikatu hag̃uáicha osegi ovivi. Upeichaite, muy bien, iporãiterei. Ojapópa ko peteĩ porandu mba'éichapa oikóta upéva? He'i ñamoñe'ẽmíta de párrafo 18, por favor. Hetaiterei áño Ageo omano rire apóstol Pablo omyesakã va'ekue ko'ã mba'e oñekumplítava jeýta amo gotyove. Pablo he'i, Ko'ág̃a katu ha'e opromete, Una ves más ambokacháta pe yvy péro ndaha'emo'ãi upéva añónte, síno pe yvága avei. He'ívo una ves más he'ise Ñandejára oipe'ataha umi mba'e oñembokacháva umi Ñandejára creación, péicha opyta hag̃ua umi mba'e noñemongu'éiva. Ko ñembokacha ningo idiferénte pe ojejapóvagui. Mba'érepa? Pórke kóva ko ñembokacha he'ise oñehunditaha pára siémpre umi hénte ojoguáva faraónpe ha ndoaseptaséiva pe derécho Jehová orekóva ogoverna hag̃ua. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Ageo 2, 6, mávapa omoñe'ẽse ñandéve Ageo 2, 6. Sí, hermana Gladys. Ha 20 al 22, mávapa omoñe'ẽse 20 al 22, hermano Emilio. He'i así, Porque péicha he'i Jehová umi ejército yvágapegua ruvicha, Ko'ẽrõitéma ombokacha jeýta pe yvága ha yvy, ha pe mar ha pe yvy isékova. Upéi Jehová oñe'ẽ jey Agéope dos veseha pe día 24 upe méspe ha he'i chupe, Ere pe governadór de Judá Zorobabélpe, Ambokacháta pe yvága ha yvy, ahundíta umi rréino ha aipe'áta pe podér umi tetãnguéra goviérnogui, ha ahundíta katuete pe kárro de gérra ha umi ohóva pype. Ha umi kavaju omanombáta ha umi hi'arigua katu ojojukapáta espádape. Muy bien, gracias iporãiterei pende lectura. Porandu he'i parte A mba'eichagua ñembokacha rehepa oñe'ẽ Ageo 2, 6, 20 ha 22-pe. Hermano Jesús. Sí, péicha comenta he'ívo una vez más, he'ise Ñandejára oipe'ataha umi mba'e oñembokalláva, umíva ndaha'éi Ñandejára creación, o sea, todo lo que es ajeno a su propósito y a lo que él creó, odesaparece porãiterei. Upeichaite Jesús, muy bien. Sí, hermano Carlos. Ha upéva avei pe jahecha haguéicha pe párrafo anterior-pe, pe faraón-pe ojerekókuri peteĩ paciencia relativa, ajépa, ikatu hag̃uáicha ohechuka no solamente faraón-pe, sino que ojeproyecta hag̃ua upe avei a lo largo de la historia, ojekuaa hag̃ua pe Jehová réra, upéicha avei kua ko tiempo-pe, pe último ñembokachápe ojeitýta todos los sistema político ha todas las cosas opu'ãva Jehová réinore. Ha upévare la una vez más ojejapóta, ojejapóta para siempre. Nunca más upe rire ndaiporivéima peteĩ gobierno ndaha'éiva Jehová gobierno. Upeichaite, Carlos, muy bien. Upévare pe parte B he'i ha mba'éichapa jaikuaa umi mba'e he'i va'ekue Ageo oñekumpli jeýta ha amo gotyove. Hermana Alviso. Porque a diferencia de Ageo 2.7, ko ñembokaja he'ise oñehunditaha para siempre umi hénte, aquellas que no aceptáiva pe derecho Jehová orekóva ogoverna hag̃ua. Upeichaite. Muy bien. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 19, por favor. Mba'épa hína pe ñembo noñemo térã noñembokachamo'ãiva? Pablo osegi he'i, Jaikuaágui jarresivitaha peteĩ rréino ndaikatúiva oñemongu'e, jasegíke ñañeha'ã jarresivi hag̃ua Ñandejára mba'eporã, pórke upéva rupi ñande jaservi Jehovápe ha'e oipotaháicha, jarrespeta ha ñambo chupe. Ág̃a opa rire pe último ñembokacha Ñandejára Rréino añoite noñemongu'emo'ãi ha opytáta pára siémpre. Mba'épa hína pe noñemongu'emo'ãiva ha mba'éichapa jaikuaa upéva? Hermano Emilio. Ojekuaa porãiterei la Daniel 2.44 oikótava, porque ko'ápe omenciona que en este tiempo, el tiempo de los reyes, el Dios del cielo establecerá, nunca será destruido, dice. Ha péva ohechauka ñandéve que solamente pe Ñandejára reino opytáta para siempre. Ha upéva ohechauka porãiterei ñandéve he'iháicha ndaipóri omongu'eva'erã Ñandejára reino. Ha upéva ñande ome'ẽ ñande la plena seguridad de que solamente opytáta peteĩ gobierno, ko'ág̃a hetaiterei gobierno ñanembohasa mucho tiempo, mucho tiempo. Sin embargo, og̃uahẽta pe tiempo oñecumplíta ko profecía kóva ha upéva jaikuaa hína que Ñandejára omongu'éma hína la cosa más valiosa, orrecoge la gente ipy'aporãva ikatu hag̃uáicha oñemo'ag̃ui hese ha ohupyty hag̃ua pe bendición porãite Jehová opreparáva tenonderãme g̃uarã. Así que ã cosa ome'ẽ ñande la plena seguridad de que solamente opytáta peteĩ gobierno, Ñandejára reino ko yvy ape ári. Upeichaite, Emilio, muy bien. Ha Pablo he'i peteĩ palabra upépe ha ajépa que ndaha'éi la ifácil porque he'i jajesegíkena ñañeha'ã va'erã jarrecibi hag̃ua Ñandejára mba'e porã. O sea que ohechauka ñandéve que mba'érepa iñimportante ñande avei día a día ko'ã mba'e jajapo. Ajépa, muy bien. Ñamoñe'ẽmína de párrafo 20, por favor. Ndaiporivéima tiempo japerdeva'erã, umi hénte tekotevẽ odesidi mba'épa ojapóta. Ha'ekuéra odesidíramo osegíta ojapo ko múndope oñehundíta hikuái. Péro odesidíramo oservitaha Jehovápe ha oñepyrũ oiko ha'e oipotaháicha oikotevẽ hikuái pára siémpre. Pe predikasión rupive ñande ikatu ñaipytyvõ umi héntepe odesidi hag̃ua ko mba'e iñimportantetéva. Hi'ãite ningo ñande jasegi ñaipytyvõ heta héntepe ipy'aporãvape odesidi hag̃ua ojapo Ñandejára, oapoja Ñandejára Rréino. Ha ñanemandu'ava'erã siémpre la he'i va'ekue ñande Ruvicha Jesús, Umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemembo'úta oparupiete ko yvy ape ári, upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi ha upéi og̃uahẽta pe fin. Muy bien, gracias hermano Carlos nde lectura iporãiterei, excelente. Porandu he'i, Mba'épa odecidiva'erã umi hénte ha mba'éichapa ñande ikatu ñaipytyvõ chupekuéra? Arnaldo. Gracias, Irrito. Sí, che gustaiterei ko párrafo ha iñimportanteterei, porque según he'i ñandéve ajépa odecidímante va'erã umi hénte mba'e decisión-pa otomáta hikuái, oservítepa hikuái Jehovápe térãpa osegítante ojapo hikuái ha'ekuéra opensáva ajépa. Upévare he'i ñandéve que odesidi oservíta Jehovápe ha oñepyrũ oiko ha'e oipotaháicha oikovéta hikuái pára siémpre he'i ñandéve. Ha he'i ke ñande ña única solución, o sea que ñande jajapo jaikuaaka hína chupekuéra aja pe predikasión rupive, ñande ikatu ñaipytyvõ umi héntepe odesidi hag̃ua ko mba'e iñimportantetéva. Así que iporãitei ko párrafo chegustaiterei, Rito. Muy bien, Arnaldo, iporãiterei, excelente. Así que sí, hermano Jesús. Ndaipóri mokõi opinión, porque acá párrafo dice, hi'aite ningo ñandéve jasegi, o sea, continuado, ñaipytyvõ hetave gente ipy'aporãvape odecidi hag̃ua oapoya Ñandejára Reino. Es lo que tenemos que hacer, no tenemos que estar pensando cuándo y cómo. La decisión está tomada, jaseguíta, entonces la ojapóva. Upeichaite, Jesús, muy bien. Upévare iñimportanteterei ko estudio ha ajépa ñande jahecha mba'éichapa oñembokacháma hína ko mundo he'iháicha ha ñande ko'ág̃a ñamoĩma'erã hína he'i todo ko'ã mba'e Jehová omoĩva ñande pópe ikatu hag̃uáicha ñande ñaipytyvõ ñande rapichakuéra por medio de la predicación. Ajépa? Upévare hemby ñande ko'ã mokõi mbohapy porandu mba'épa nde ererepondéta ko'ã téxtogui según ochuka ñande Salmo 2, 1 al 3. Mba'épa ikatu ñaaprende ko'ã téxtogui? Hermano Humberto. Sí, justamente kóa ko texto omyesakã ñande mba'éichapa umi gobernante otoma la iposición hikuái, omboyke Ñandejára Reino ha pe Rey nombrado Jesucristo-pe. Upévare ñande jajesape'a porã va'erã ha ñanemandu'arã constantemente de que ñande jaapoja Jehová Reino ha upéicha rupive ko mundo, cualquier tipo de gobernación oĩ hína aña poguýpe ndajaapojáiva'erã. Upeichaite, Humberto. Muy bien. Ha mba'épa nde aprende avei ko texto he'íva Ageo 2, 7 al 9? Hermana Ana Inclán. Omyesakã ñandéve que oiko jave pe ñembokacha umi mba'e iporãva térã umi gente ipy'aporãva oĩva entéro tetãre ikatutaha ou oadora Ñandejárape ha avei Isaías ha Miqueas oprofetisa va'ekue ko'ãva que oikotaha umi ára pahápe. Upeichaite. Muy bien. Ha mbohapyha he'i ai mba'épa nde ikatu eaprende la he'íva Ageo 2, 20 al 22. Hermano Imael. Oñecongelama Lisa Imael. A ver, otro mapa, ikatu comenta otro, quedó congelado el hermano Imael. Jesús. Sí, a veces la gente que está a tiempo y no llega, pero bueno, tiene un tiempo decidido, ni antes ya que el final, la parte que concluye con todos estos reinos, está muy cerca para dar el paso a su reino que va a gobernar Cristo Jesús para siempre. Upeichaite Jesús. Muy bien. O sea que a ese Osvaldo. Bueno, Ageo 2.21 omyesakã porã ñande mba'éichapa Jehová he'i jey ere pe gobernador de Judá de Zorobabelpe ambokachataha yvága ha yvy. Kóva ohechauka ñandéve de que umi gobernante ha entero umi gente oĩva pe paíspe Jehová ohunditaha upévare he'i jey Ageópe he'i hag̃ua pe gobernador-pe péicha. Ha péva pe mensaje avei ñande jagueraháva hína ko'ág̃a la gente rupi. Ndojapóirõ Ñandejára rembipota oikóta ko Ageópe he'iháicha. Jehová ohundíta hína pe yvága ha yvy ko tiempo pegua. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien. Excelente pene comentario, queridos hermanos. Muy bien la preparación. Hypy'ũ la ñande estudio porque ohechauka ñane tiempo pe mapea Jehová mba'éichapa ñanepytyvõ avei ñandéve hína ko'ág̃a ñatoma hag̃ua pe decisión jajapórõ Jehová he'íva. Ajépa entonces iñimportanteterei ñantende porã ko'ã Ageo Jehová omoĩ va'ekue Ageópe ojapo hag̃ua ha ohai hag̃ua. Ajépa. Muy bien, che hermanokuéra, ñamomo'ã hag̃ua entonces ñande aty ko ára pegua, poinvita japurahéi oñondivepa ñande purahéi ryru número 40. Mávapepa reelehíta? Ipyendáva Romanos 14, 8, ha pe ñane hermano la héra. Gregorio Amarillo omohu'ãta ñande ñembo'épe. Ñañembo'e. Jehová, yvágape reiméva, roñakãity ne renondépe romohu'ãvo ko aty ko este diagua, ha péicha ore vy'aiterei ore korasõ mbytete guive rehechauka haguére mba'eichaitépa nde ore rayhu ha péicha reñangareko avei orerehe ko'ã aty rupive, jahechávo mba'eichaitépa umi a través del discurso rupive mba'éichapa ñepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñama'ẽ umi realmente ovalévare la pena ha'éva nde reino rehegua. Upéicha avei ko artículo ñemañaha rupive mba'éichapa ko omyesakã ko profecía de Ageo oñekumplíva hína o oñekumplítava ko ñane tiempo-pe avei. Rome'ẽ ndéve aguyje Jehová péicha omyesakã haguére ko'ã tema iñimportantetéva oréve g̃uarã ko tiempo-pe ha ojerure avei ndéve nde ko ne organización-re, mi esclavo fiel y prudente ikatu hag̃uáicha esegi ehovasa chupekuéra ha ome'ẽ hag̃ua oréve ko umi alimento espiritual ko tiempo. Rovy'aiterei ohechávo umi hermano-kuéra péicha okomenta ha ndeadora ndéve, umi hermano ipyahúva, imitãva, ikaria'ýva ha umi ijedavéva avei ikatu hag̃uáicha omombarete chupekuéra ijyva ha ikorasõ sobre todo osegi hag̃ua péicha ndeadora. Rojerure ndéve Jehová, entéro mba'e ikatu hag̃uáicha ko díape rojapo iporãva ne renonderãpe ha entéro mba'e oĩ ne voluntad. Rojerure ndéve ikatu hag̃uáicha oreperdonami rojavy haguére ko árape ha upéicha avei oiko porã ne renonderãpe Jehová. Rog̃uahẽ ne rendápe rorrekonosévo nde ra'y, nde ta'ýra Jesucristo ome'ẽvo oréve pe ejemplo iporãitéva iñe'ẽrendu rupive ha ojapo entéro mba'e nde reipotáva. Jesucristo rérape rog̃uahẽ ne rendápe Jehová ha upéicha enterove ro'e ndéve taupéicha. Gracias, hermano Gregorio. Iporãiterei ne conferencia, iporãiterei ne ñembo'e avei. Aguyje peẽme avei ha sobre todo a Jehová osẽ haguére péicha. Porãiterei pene comentario-kuéra, hermano, terovetéva, mitã entero comenta. Porãiterei péva. Hola a todos. Saludo a todos los hermanos de allá de la congregación de Misiones, hermano Gregorio. Bueno, muchas gracias. Hermosa y por ahí tenéis de conferencia, hermano. Gracias, Mante. Aguyje entonces. Aguyje, saludos, Mante Gregorio. Lo disfrutaiterei ne compañía. Hola, Lucy. Chao, hasta luego. Chao, Justina, nos vemos. Hola, Abby. Hola, Abigail. Hola, Lucy, ¿cómo andás? Bien, bien, Abigail, ¿cómo estás? Andamos. ¿Cómo está la pequeña de la tía? Hola, Jacinto. ¿Quién está? Hola, tío, muy linda lectura. Ay, hola, Lucía. Hola, Hola, Juan, a todos. ¿cómo estás? ¿Qué tal? Liz. Chao, Waldo. Lisandro, como siempre, buen comentario, Lisandro. Bien, Lindo. Luchi. Comentaриazo se mandó Lisandro. Ya no comento más, Lisandro ya no, tapa, nos mata todo. Hola, Gino. ¿Dónde está Gino? Hola, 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 Silvia. David, Buen día. Gino. A ver, Lupe, no está a ese Gino. No, Gino no vino, no vino Gino, no está, no está. Gino, Está escondido. Gino. No está, no está. Ahí está. Hola, Gino. Hola, Aarón. Elena. Chino. Aarón. Acá. Aarón. Hola. Aarón. Aarón. Ahí está. Mirá. Mirá, está Lisa. Qué cosita hermosa. Ah, Naya, mira. ¿Qué es Paco? Hola, la congregación que tiene. Aarón quiere apagar directamente ahora. Está queriendo salir. Se va. Está por querer regalar. Qué linda congregación que tiene.